sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái beggún? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miyo gom así. Miyo onorar bái Abdul Hái, Aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 10 tarík Októbar 2025, aijjar hóbor óilde Arkanor Mongdo tounor máze ARSA de Mog bagi dormiyanir máze zaga bo zaga lorai soledde, inor update ódda. Mogor torfóttun híinore propaganda hísafe tarár koumore hímmot dibolla hotábattára hoódde iín ódda. Ziín niki Borma de Bangladecór bordaror máze hálot ókkol solér iínor babote, ar Bangladecór máze asé de Rohingya híinore Koriyar torfóttun modot goijjé de híin ódda. ASEANor uggwá Malaysiar Foreign Minister Bormar máze sófor zai Senior General Min Aung Hlaing loi dola óiye de iínor babote hoiyum buli acá gorí. Óiya sátor máze yiántu ziín niki ARSA ar Mog bagi Mongdor uttore becá-becí mukabela ókkol ódde iínore din bodin onorar muntu endilla details ókkol házir gorír. Zibá niki ARSAr Telegram channel asé, ibár torfóttun aijja ekkán elan goijjé de ziín Mog bagi asé zalem terrorist itarar loiyóre añárar dormiyanit 14 wán foijjonto zaga ókkolor máze lorai zuro suror sáte solér, ducmone hár mikkáttun bon goríbolla ar ARSA sáf goríbolla kucíc gorér. Alhamdulillah, Allaye añárare hár mikkáttun kamiyabi diyé. Becá-becí héndilla tarár fous ókkol moijjé, zohóm óiye ar saman ókkol becá-becí faa giyé Allar modot loiyóre, en hoiyóre hoiyé. Aró ARSAr torfóttun hoódde, zeddúr niki Mog bagi zeddúr takot loi goríba goró, alhamdulillah, añárar ziín niki mujahed ókkol asé, itara imandar hísafe hár ekzone Allare sibi dóijje ar nizor koumiyotir uore zulum óiye de iínor hélaf juab di aiyé de yíanolla buliyóre Allaye kamiyab der. Ehá tarár fúañti sáñti dibolla becá-becí héndilla fara zaga ókkolor Mog ókkol, ziín niki Bangladecór Hill Tract or máze asé, Bangladecór fara zagar máze asé de hítarayó Mog bagir fúañti ARSA loiyóre mukabela goríbolla join óiye hoódde yíanoreyó zana giyé. Ar héçe becá-becí héndilla moijjé ar zohóm óiye saman ókkol goto raitta faiyé buli hoiyóre ARSAr torfóttun hoiyé. Ar becá-becí héndilla Mog bagir lac ókkol fori asé zaga ódde híinor máze, ar ziín niki zohóm hái adá adi dáiye goi, ítarar lac ókkol ziyán zero point asé Bangladec de Bormar border, héçe fori asé, ar kessú borderor hañsa ziín niki murar hañsa asé, eçiyó becá-becí asé buli hoiyóre hoiyé. Ar héndilla Mog bagir becá-becí lac ókkol ziín niki ARSAr átot asé, iínore zodi loito mone hoódde óito gile átiyar sára ARSAr hañsé aiyóre lac ókkol áñçai lizai faribá, añárar torfóttun kessú nogoríyum, endilla hoiyóre ARSAr torfóttun sual goríyóre endilla duniyar muntu ar Mog bagire hoiyé hoódde yíanoreyó zana giyé. Ehá ziín Mog bagi asé, hítarar media ókkole hoódde ARSA de Mog bagir dormiyanir máze aijja hoek din óiye de lagatar mukabela soledde, héçe aijja Mog bagiye ARSAr fuain becá-becí maijjé ar Mog bagi zitte en hoiyóre Mogor mediattún hoódde dahá za. 8 taríkor máze Bangladecot de Bormar borderor máze Mog bagi de ARSAr dormiyanir máze mukabela óiye de héçe ARSAr member ókkol becá-becí moijjé, becá-becí moijjé en hoiyóre Arkan be media asé de ibár máze leikké. Ehá lorai híbar máze basi accíl, zohóm óiya héndilla Bangladecór héçake dáiye goi, baade zohóm óiya ziín asé, iínore Bangladecór ziín Sitangor dhaktarhána asé, eçé nizaiyóre dabai gorér, eén hoiyóre yó tará kaháni ókkol lekédde dahá zar. Ar Mongdur uttore Mog zati ókkol baade Kamme, Murung, Daina, Tek, Kammi zati ziín asé, iín murat mare, endilla gas gusala haçibólla, bilot mare kéti ókkol, dán ókkol lagaibólla, ham ókkol gorédde, iínoré dóri dóriyoré lizar gorí diyanolla tará dhoóre noniyolér. Eén hoiyóre Mogor torfottún lekér, ar tará hás gorí 2025 mare 30 zon foijjonto pablik maijjé, eén hoiyóre Mogor torfottún lekér. Ítara Mog bagi morede iínor nam nicána adda noraké, kintu pablik maijjé buli hoi kessú kessú duniyar muúntu gonti dibolla ar sáre hóraf taré fán pablike ar taráre dhoora fán endilla kadar rasta gorér ar dhooraiyóre Mog bagir sáñti dibolla tará iín uggúa psychological game Mog bagir torfóttun kéladde yiánoré. ARSAr torfóttun hoódde tuáñra zedún propaganda goríba goró, zedún fous aníba anó, Allar modot loiyóre añára incáalla añárar zominor mazé zori tákiyum ar tuáñra loiyóre mukabela goríyum. Hár uggúa Ruáingar nojuwan ókkol ziín tuáñra Arkanor hálot dekódde ói dekíle Ruáingar nojuwan fuain endilla bádur de yián dekíyore tuáñrattún alok goríyore ekkán jozbat aái zaibou goi, héen hoiyóre yó hoódde dahá za. Ehá, Bangladecór mazé ze Ruáinga sára loiyé éçe bútore becá-becí hálot hóraf endilla mari. Ehón Ruáinga ókkolór hána finar modot duniyattún homaiyó félaiyé. Becá-becí Ruáinga ókkol Bangladecór keémottún endilla Arkanor mazé mukabela goríbolla din bodin zar endilla yó hoódde dahá zar. Ehá Mog bagiye híinoré saái sitiyóre tará ekka daiye gáñthi loi nofaré, tará aiyér marahár, aiyér marahár beggín hótom ói zargói endilla ór, tará torfóttun endilla komandar hálot mori giyégói, eén hoiyóre elan goijjíl, kintu saádde óite gile komandar hálot zibá asé, íbar komandar mari íba asé, ar ziín niki nojuwan ókkol asé, ítararé cúndor goríyore loráir tortib ókkol diyóre, e Mog zalem ókkolóre endilla mukabela gorédde yiánoré dahá zar. Moge zibá niki psychological war, media war zibá niki asé, ibáre cúru zendilla military loi larái goríbar cók goijjíl, íba Ruáinga ókkol loiyóre naháçer, kiyólla militaryr family hom accíl. Ruáinga ókkol ehón Arkanor zominor Mogor roke roke zane de hísabe, ziín tará siyasi game ókkol kélar, iín loiyóre naháçe, tará Mogor mabala ziín niki asé, ibá psychological war zibá niki asé, ibáre Ruáinga ókkole yar age zani félai de hísabe tarár híba no ham nor. Ar ebbar ziín niki Bormar military ókkol asé, ítarar torfóttun goto asórottot, goto hailla asórottot loti morotofan ziín drone ókkol asé, endilla Mongdu dóinottún uttor foijjonto nizamor sáte gúri gúriyóre táikke hoódde yiánoré yó zana giyé, ar militaryr torfóttun dronor hálot, Mog bagir hálot baade ehón hondilla soler, iínor up to date video footage ókkol loiyóre saibólla endilla drone uraiyóre giyé hoódde yiánoré yó Mongduttún kessú Ruáinga ókkole hoiyé. Ar ítara hoódde iín abas nogoré de hísabe bec maincé nodeké, endilla aste aste uri uri ottú zaiyóre agagura gúredde endilla dahá zar, eén hoiyóre Ruáinga ókkole asgorit hoódde yiánoré yó dahá zar. Ehá Bangladecót Ruáinga sára loi de ítararé hána finar modot goríbolla duniyattún ziín niki fán asé, iín homai félai de yiánolla ehón becá-becí duk tokolifor hálot loi samna gorá foredde endilla halotor mazé Ruáinga ókkololla buliyóre ziyán niki Dóin Koriya asé, yiánor torfóttun 20,000 thon foijjonto hána finar modotor soil ziín asé, iínoré Bangladecór keémolla diyé, ar soil híinoré ziín gór sára óiyoré Bangladecór sára loiyé, ítararé WFP through modot goríbolla diyé buli hoi hoiyé. Ehá embassy zibá niki Bangladecór Seoulor mazé asé de híinor mazé Oktoboror 8 taríkka embasir torfóttun, zibá niki Doin Koriyar Ministry of Agriculture, Food and Rural Affairs, MAFRA asé de ibár torfóttun Oktoboror 1 taríkka ziyán niki Gunsan Port asé, yíanottún jaáñs loiyóre direct Bangladecór mazé soil ókkol 20,000 ton foijjonto foóñsaiyé, ziínoré WFP r torfóttun Ruáingga ókkololla modot goríbou, eén hoiyóre yó hoódde yíanoré yó zana giyé. Ehadin endilla Ruáingga ókkol asé, hítara din bodin dhoror mazé zindigi gorér. Eha aijja kemor mazé baade gronor bútore duniya thíyar mazé becá-becí Ruáingga ókkol ziíne niki Ruáinggar azadir hóabor din ekkada aijja 9 tarík Oktoboror din banaiyé de héçe. Acá gorír baade din ibáre añára Ruáingga koume honó ottór mazé noforaiyum, kiyólla añára zindigi bór dái dái accílam de hálotor mazé wafes juwab dibar ekkada rasta boinné de din. Eha Borma agagura endilla hálot hóraf óigiyoi goi de hísafe Bormar mabelaré hál goríbolla buliyóre ASEAN or torfóttun uggúa ziín niki fáisala loiyé, ibáre sóiyi goríyoré goríbolla buliyóre ASEAN or ehónor uggúa hísabe zimmadari adai gorédde Malaysiar Foreign Minister zibá niki asé, zibár nam niki Dato Sri Utama Haji Muhammad bin Haji Hasan hoóde ibá Bormar mazé goto hailla zaiyóre Naypyidawt zibá niki senior General Min Aung Hlaing asé, itar loiyóre dolo óiye, dolo óiyoré endilla Bormar bútoror mabela hál gorónor mazé Bormar military loi mili zuliyóre goríbou buli hoiyóre yó hoiyé. Eha dolo óiye de thaim híbar mazé Min Aung Hlaing e hoódde Bormar mazé partisan democracy loiyóre zibá niki general election goríbolla buliyóre añára entezam gorír híbar mazé ASEAN dec ókkol asé de hítara ziín niki kucíc ókkol gorér híinot añára yó mili zuliyóre goríyum, ar beggín pabon goré de héndilla uggúa election añárar torfóttun goríyum, ar híin ónne noór saibólla tuáñrar torfóttuno uggúa saibar observer hísafe, election observer hísafe aibólla dawot diyé de héçe íbar torfóttuno zaiyóre saibóu buli hoiyóre yó hoiyé. Baade 2024 ot tulotiyóre ziín niki hoiyé de hé mutabek, siyasi hálot mutabek, siyasi forokónor zoriya ziín niki siyasi party ókkol asé, hítarar nozoriya bodolibólla buliyóre agottú lotiyóre elan goijjé, ar ítara register goijjé kanun mutabek gorí zair, ar zibá bút óibo íba kanun loiyóre mile de héndilla siyasi party 57 aiyé, zibá niki Bormar Election Commission asé, íbar mazé register goijjé, ar ítara election loribó. Baade híbar mazé ziín MP ókkol, kuzle ókkol 5,000 or uore foijjonto, ar ziín átiyar dóijje de táiyenda party ókkol asé, ítara yó siyasi hálot loiyóre, siyasi rasta loiyóre, cántire loibolla buliyóre 2018 tulotiyóre aij foijjonto becá-becí endilla razinaman dhikka goríyoré laráire tíya goráiye de 27 bar foijjonto asé buli hoi Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé. Ar ziín hóraf kam ókkol asé, iínoré siyasi rasta loiyóre goríbolla buliyóre tinbar foijjonto añára dawot diyí. Baade Oktoboror 15 tarikka zibá NCA r bosóror uggúa din banaibóu de híbar mazé NCA sain goijjé de kessú átiyar dóijje de party ókkol, baade kessú átiyar nodóre de ziíne niki surrender nógoré ar sain nógoré de héndilla táiyenda Lennekai Afuettún kessú lidar ókkol, baade bidecór gobá ókkol héndilla ibár mazé házir óibo, eén hoiyóre yó hoiyé. Ar Bormar hálotoré, siyasi hálotoré bodolar thaimor mazé azadir sáte zibá uggúa niki bút óibo, ibá Bormar bútore electronic systemor bút dede zibá niki machine asé, iín loiyóre gorí zaibou, ar bút zibá niki asé, ibáre endilla part part hísafe torika ibá loiyóre goríbou, ar dhakor dec ókkol asé de ítara dá election observer ókkol ziín asé, iínoré yó añára dawot dir, en hoi senior generalor torfóttun hoiyé. Baade zibá uggúa niki bút goríbou, híba Bormaye dimokresir rasta loi torika loiyóre lagatar zaibou de héndilla hálot ókkolor uore, ar Borma hoóde yíane ASEAN decór loiyóre héndilla milmilati hálot ziín niki asé, iín loi goríbolla mili zuliyóre ham gorídde asé, ana finar modot ó ziín niki asé, iínoré gorí zoódde yíanolla cúkuriya, ar international observer ókkol ziín asé, itarar loiyó añára mili zuliyóre ham goríyum, en hoi senior general Min Aung Hlaing or torfóttun hoiyé de yíanoré yó zana giyé. Ar bút híbaré ziín niki átiyar dóijje de party ókkol, baade NUG, NLD, itara kobul nogoré. Arkanor mazé ziín asé héçe siyasi party beca beci tíai giyé goi, héçe 14 wán foijjonto townor mazé bút gorí nofaribó en hoór, kintu éttu tinnán lofalaibolla military torfóttun kucíc gorér. Arkanot ziín Mog ókkol asé, ítara ódde siyasi party ókkol banaiyóre bút goríbolla intezam gorér, diba Mog bagi asé, íte óileyó noóileyó tará beggín uggúa de hísafe akérottún héndilla Bormar militaryre ejazot dileyó fare buli hoiyóre yó Rohingyar héndilla siyasotdar ókkolor torfóttun hoódde yíanoré yó dahá za. Añára Rohingyar hóbor gín saiyóde yíanolla beca beci cúkuriya. Lagatar muúntu saite mone hoódde gilé añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé foóñsaite mone hoódde gilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.